El día de hoy, como ya lo vieron en el título, vamos a estar hablando de un secador de cabello que, oigan, estoy súper enamorada de este secador de cabello. Vean, así es como viene la caja y bueno, al abrirla nos encontramos con la secadora, la otra boquilla, esta es una, dos, y esta es la boquilla que vamos a estar utilizando el día de hoy. Máximas, y vean que es súper sencillo hacerse los rizos. Bueno, en realidad solamente los está secando, pero me gusta mucho porque no te los alborota y aparte pueden ver que los deja súper brillositos. Ahorita ya más adelante les voy a explicar, pero en este proceso de verdad no me tardé, yo creo que máximo 4 minutos y el cabello me quedó súper seco. En verdad lo traía muy mojado y me quedó hermoso. No es por nada, pero siento que me quedó muy bonito.